Yn y fideo hon, rydyn ni am sôn am y problem gwerth cychwynnol gan ddefnyddio dull Euler. Rydyn ni am edrych ar hafaliad differol ag gwerthau cychwynnol x not ag y not ag hy bach iawn. Mae'n rhoi maint sydd yn rhoi cwyrdeb y lleia ydi o. Felly rydyn ni am edrych ar yr hafaliad hon i amcamgyfrif gwerth y amryw x penodol gan ddefnyddio'r gwerthoedd cychwynnol. Felly, i ddechrau codio hyn, gyntaf import math, fel bod ni'n cael defnyddio pethau mathemategol o fewn Python, ac rydyn ni am import matplotlib. Nesaf, rydyn ni am greu algorithm i'r dull Euler. Drwy creu ffwythiant, def, dull Euler, sydd yn mynd i gymryd f, sef y hafaliad differol i fewn, yr x cychwyn, yr y cychwyn, a'r x rydyn ni eisiau maint y ffwythiant ar, ag yn ola y hy, sef y maint bychan. Nesaf rydyn ni am creu rhestr o gwerthoedd y, sef yr ys, sydd yn mynd i fod yn y cychwyn, ag rhywun peth gyda x. A rydyn ni am creu loop while, sydd yn dweud bod ni eisiau cymryd yr gwerth ola ar restr y x's a'r y's. Ac os yw hyn yn llai na'r x rydyn ni eisiau, rydyn ni newid yr hen x ag y i fod yn maint ola'r rhestr, a'r y newydd i fod yn y hen y adio hen x ag y yn ôl y ffwythiant. Felly rydyn ni am roed while, mae y restr o x's, y rhif ola yn y restr hon, yn llai na yr x rydyn ni eisiau. Rydyn ni eisiau'r hen y fod yn hafal i yr y ola yn y rhestr, ag yr hen x i fod yn hafal i'r x ola yn y rhestr. Ac mae'r y newydd yn mynd i fod yn hafal i y hen y adio hy lluosi ffwythiant x, ffwythiant o hen x a hen y. Fel y gwelwn ar yr fformula ar y slides. Felly rydyn ni eisiau newid y rhestr o ys, dot append, i adio'r y newydd bob tro. A rydyn ni eisiau newid y rhestr o x's i fod yn hen x, adio hy. Ag yn ola, da ni eisiau return yr x's a'r y's. Mae hyn yn mynd i roed y gwerthoedd i ni o x a y ar y pwyntiau yn y rhestr. Felly, rwan rydyn ni am edrych ar broblem penodol. Rydyn ni am edrych ar y hafaliad differol hon gyda gwerth cychwynnol x yn ddim ag y yn 100, a rydyn ni eisiau ein x fod yn 5. I ffindio allan gwerth y ffwythiant f o x ag y ar y pwynt hyn, heb gorfod datrys y hafaliad
differol. Da ni'n neud hyn gan ddiffinio ffwythiant, def f o x a g, sydd ddim mynd i fod yn return. Math.syn Ac os dyn ni'n edrych ar y ffwythiant yma am y maint 2 a 3, rydyn ni'n cael yr ateb hon. Ond rydyn ni am defnyddio dull Euler i gael rhestr o'r x's a g's yr hafaliad differol hon, gan ddefnyddio dull Euler fel y diffiniad cynt, a rydyn ni am edrych ar y ffwythiant f rydyn ni newydd diffinio, maint cychwynnol x yn dim, maint cychwynnol y yn gant. Da ni eisiau x fod yn 5, ag dim pwynt 2 fel y ha. Fel da ni'n gweld, mae x yn codi gan dim pwynt 2 bob tro ac yn cyrraedd 5 yn ei diwedd, ac mae y yn gostwng o 100 i lawr. Nesaf, rydyn ni'n plotio'r rhain gan ddefnyddio matplotlib. Felly, ysdyn ni'n edrych ar plt.plot. Ac rydyn ni am ddefnyddio seren, gan bod plot yn cymeryd 2 rhestr, ac mae'r ffwythiant yn dau rhestr mewn tupl iddyn ni. Rydyn ni eisiau dadbacio'r tupl gan ddefnyddio yr seren hon, cyn rhoi dull Euler i matplotlib. Rydyn ni eisiau edrych ar f, dim 100, 5 a dim pwynt 2 eto. Fel dyn ni'n gweld, rydyn ni'n cael y cromlin hon o gwerthoedd x a g, y ffwythiant yma. Nesaf, rydyn ni am edrych ar esiampl arall. Ac i gychwyn, rydyn ni am creu ffwythiant g o x a g, ac rydyn ni am ddiffinio math.exp efo minus y wedi rannu da x adio 1. Yn gofio return. Ac rhedeg hwn. A rydyn ni am wneud yr un peth, rydyn ni am plotio hwn ar gyfer y dull Euler i gael gwerthoedd. Felly rydyn ni'n defnyddio plt.plot, eto seren eto, dull Euler, ond tro yma gyda g, dim 15, 6, ac rydyn ni am cymryd llai i wneud pethau mwy cywir, dim pwynt, dim 1. Fel da ni'n gweld, da ni'n cael y cromlin hon. Felly yn y fideo hon, rydyn ni wedi edrych ar broblem gwerth cychwynnol gan ddefnyddio dull Euler. Rydyn ni wedi codio'r algorithm i dull Euler, a wedi edrych ar bach o esiamplau.